ekirenga ya public participation. Yes. The goal ya public participation. Yes. Emo yabone ogotebana abantu banyare koba amo goseba bekwa mwamona umuntu abantu bari bakugamba ibirengereri byabo binyare kobekwase ubugamberi kwalire yento kende ya kabere abantu banyare kubekwa batuware inclusivity na kitu atebegente kiyekuru kubwatiranibwa abantu banyare kubwatiranibwa se kintu kende gyonsi giye kubakona yento kende ya gatatu egere tunyare go build public trust omonye tonsarigo omoye nayo gokora ebintu butambe aine serikali na serikali umanyete nigere represented n'abantu. Abantu nabo bateneine twatebana oyo no mukoreri gwe serikali. Ekiro mukoreri gwe serikali airuri bagari okore gase ni agotumia richiko ni agotumia gento kende gyonsi keri atebiri na akitumie framework egera abantu banyare gotwara trust ya sore wika onyare ko ba involve egento kende gya gatatu etokora public participation tubwate kirengana tonyare koreta accountability ubwasyoku egere go create ubwasyoku ase bintu biri otete gokora etakeire abantu banyare kubwatiranibwa egere naryo oranyare gokora igenteki abantu bamanyete egento kende gya gatatu yes egere abantu banyare kubikwase ebirengereri binde byonse decision making any decision making process we kenyare kubwatiranibwa amo n'abantu nabo bakoreta amaoni abantu nabo bakoreta amangana abantu nabo bakoreta baria batagete amataku abo kwarire egere kuruororo ebintu binabyo umugambiri ndi bwensi yakubekamo ote abantu bane nabategereire emutegete iga egere umanya ko make a decision nakigweterero kiri umuntu agotebana nigo totagete imbega ari asemesa erieko make a decision turayigwa magana yugo tumutungu kwa nani niwete nabagusimba tegete kwikaransa emesa eri ase decision yeko ba made bas abagusiye kero bagotene tutete kwikaransa semesa eria ebirengereri ubugamberi ebintu byonse bikoroseriwa tubasukagana naki nansi yasabare no kuburi egento ikiya kabisa na ni utotagete na into tobe involved